Iya, Bhante mui sombhob ekkan proshno gocchi, ja hok, siyan ekkan uttoran obo no obo, tui ta suni ja. Ei ikko sigon guro birat guri hame. No jone buji no paro. Te Maharaj hotte, Maharaj hotte mui hoide buji parim sigon guro. Hene pari hoide Maharaj, na na hoide mui pari. Te jine je sigon guro bole guro. Hoide ikko guro goi. O. Alai, raja manuj hak dhuri loi. Jara jine je, odok raja ekko edo so, Hindu nale Hindu nale hai, edo so loi, mane mogu. Raja bai tina edo so loi. Jara hoda, edo so loi, guru guru pura guru. Nei, raja bai de. Sa kya ko, e deba bai guru. Ta tomar to na, tumi jane na, tumi to sab to ekkan mone mone. Mui ekko ekko dibatte bhikkhu songho gyan de, Buddho sane. Dekhe iye hocche, formula onde, debota Brahma bekkun dekhe, kuri kuri Brahma ni. Hote oi Brahma de tumi sabo, de ina e Buddho oi. Ore bhante dekhe do, hi hodon, sini hoyto moto pujo goribo hoye, dibbo kono nai. Te Buddho jatte Brahmon hoyto dibbo kono no hobe, iya, siloban bhikkhure madat pete dui, ado dora nai dui, se kamma hetu dui gore nai, se no hobe. Oh, mui do mone hoy birat Buddho, sangsar Buddho yo no, karon mui te dibbo kono hobe din mara. Jiyen hetu no tai, karmi no tai, Buddho yo birat hoy, hoy na no? Te, se ami dui Buddho desi. Boishali dekke Sutrodhor Binoy dara mubajeyon, se kinari pani noide, ikko hoyto uddyoge dara thik age, ikko hoyto thik nei. Edokken dayok bhikkhu songho dagi uddyoge hoyto je Buddho. Orthat he bhikkhu elo, hoyto mui somadhan gorim. Buddho dekke desona dile je hoda hodo icche, edokke sobattun dagere utti ikko hotte. Bhogoban, tui juro guri tha, ami jai hobo de, Buddho betto oi, sot ami tumi honna edi. Oi na no? O? Te haje nijone kormo thele heni, je no jat noi, eni thele de. Ikko bandor, transformer ode utte. Ei indi, indi jai, undi jai, indi jai, undi jai, ekkan dulo dulo tar aro. Tara Heda hobor noi bandor siyeni, ei indi bale de, undi bale de, diye mo bale, kara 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 jur se. Ar na mo bujei dibe de. Ar tara haje mui mone gorong, jai hok, bale hok, amiyo ei side tara to tara mo bujei de, ekka jur hoi ni. Hi gori gori atu. Ta tara na hoide so, tara aro bujei, kara to tara mo bujei de na. Ar te se na mo na se ro bujei de. Jotokkon porjonto bhikkhu songho ei dayok binay thango une une dumuron ebong ei ghorottun o ghorot ei moton jebak mora somman gotto, mora degotto, mora bujeto. Sei Buddho Adi Bonobhante, Mother of India guri ju janano. Ei Srabotto ei onuttor punyomoy bhikkhu songho sohosro dalan dayok dayika hajar koti lok jai, bekkuno dirgho bacchito sadhito ekdin porom suk nirban sakkat ok, ei ekkan ashirbad kamona gurinei mui kichu dhormo hoda hoi dilam. Ma, mayo sobdo bo, umur, clear noi, no buje param nei hoda. Ona debe kora. He? Ecche sugullo mile dayok bhante akke komai siyen. Hotel bhante sugullo mile somadan ma do ecche yo ecche ecche. Akke se somadan dibo. Tan mui siyonge ecche nai sare kanana. Sidu oya dam bitti ekkan mohasongho dan. Te sugullo no dan, siyane ekkan hamdo sugullo no dan, juro juri sugullo no dan. Te iyot ecche. Ejana karon olode se uttoran dibo. Te oi ekdige olode Bhogoban nei, tarpore jekke te nei, jehetu aro amar prekkapot onnorom, hintu ami do ade andai hoda le besi guri, hom besi mile manjore jodi bhul songsodhon guri di pari, sen tara ekko lab, sadhona ekko lab, ekko ekko lab. Te tara aro olode, mui bohu jagat no jeyong, sange dayokkun ekdok, bap-beikkun ekdok. Emon mone hoy je, tei bekkani jane, tei bekkani hobo. Te bap-bei hoi ni dokke, dayokkun hoi ni dokke, te sinde guri longe, haje bekkune jekke hoye, Ar mui jodi jang sini age ekkale di ba, hoito hoba. Ei bhante bo hitte, ena age ni mui ar adai korban ni. Haite gele. Te sale tumi seni ne guri garai, mui no jang. Te ikko bhante hotte mui somoi di mi hade na. 2:30 minute. Ar te hotte 5 minute hobe de. Te dile aro hotte 2 minute. Ikko hotte 15 minute. Te dile 1 ghonta. Tade se tuli ekka tumi je jodi hoi janile, hoi parile, tahotte mor do duo no, mor jana hobe. Te thik age, tumi ekka hoi jano, hoi paro te ho, hoi. Jettu hobe tumi jana ho. Te kine, te je habor janagan, se namo suk jinis noi. Karon jodi ba bajjik bhabe dega jai, dayokkune onek kichu dan gocchon, bhantegune bekkani heyon, dayok hissu nei. Hintu dhormo dristikonot hissu sedokke noi. Je dan de tar mohalab, je gori loi, tar samanyo loi. Te tumi jedokkani enyo bhikkhu songho peba, sini esthayi holo, 3 mas, 6 mas, boro boro ek bojor. Te Bhogoban Buddho hoide porohal, porohal bises gori sroddha gori jodi ei dan si, iyeni kusu kormo somadan gori pare, ei punyor pholotte 91 kolpo. 91 kolpo bade 36 kolpo bade, 36 kolpo bade 31 kolpo. Sorbonimno hotte ek Buddho dhormo bidire punyo peba. Ek Buddho dhormo thakle na 3 mas 6 mas te ode nai ende. Ade jara jon tara hi nai, tara le lagbe. Te siyonge manye hoda dangor, ni mora ni bidire jone, ei songho jana, onyo ekku jana, seni olode poro guru sora. Hiya, guru sora, guru yo don noi, Buddho no don noi, guru sora ijebe ek, mane ek ghor dada ghore tui buddhi paribi. Te Buddho noi to. Te songho Bhogoban Buddho hoide songho dan gori dibe, sutro hoide punyo oi, utsoro gori dibe punyo oi, no mani jodi boi jai, tui ekbar punyo oi. Hi? Punyo dan onumodon gorotte. Se punyo loi tumi bade bade jaga gori, mui sen bidei no parong. Ade jodi mui mone gorong, bek bhante loi jodi inare lab sotkar bosobotti onei, ei jagattun o jagat, ei hongottun o hongot, ei gorottun ei gorot jodi thanon jai, mui mone gorong Somya Sombuddho, Pacceka Buddho, Sorovidya Bodhisattva aro no oi, te sen poro guru ase. Ar hoite nije guru thik gora holo, te nije guru, te gele thik age. Er age jodi jai, har guru holo, mui siyan thik poro guru no oi. Te iya, sroddhaban upasok muni songho ekkan proshno gocche, ja, siyan ekkan uttoran obo no obo, tui darsonika. Ei, ikko sigon guro birat guri hame. Igun jone buji no paro. Te Maharaj hotte, Maharaj hotte mui hoide buji parim sigon guro. Hene mane hoide Maharaj, na na hoide mui parim. Te jine je sigon guro boli du, hoide ikko group goi, pot. Alai, raja manuj hak dhuri loi. Jara jine je, odok raja ekko eto so, Hindu nale Hindu nale hai, eto so loi, mane loi. Raja bai tina eto so loi. Jara hoda, eto so loi, guru guru problem. Nei, raja bai ode. Sa kena tu, di dewa lagu. Ta tomar to na to di age mone. Hojana. Te ekkan maide dada, jara sigon guro hotte group guri dile edo ugure de, nole mui hani. Te har khai dada ugure de. Arkan udahoron dibo. He, ikko Brahmon Buddho idu jeye. He Buddho hotte, tui do sorboggo bekkan diye ge, mui debolok Brahmolok debatte dibbo chokku gyan de. Buddho sani, jekke iye gocche, formula onde, debota Brahma bekkun dege, kuri kuri Brahma ni. Hotte oi bana de tui sabo, de nai de Buddho oi. Ode bana dege do, hi hodon, sini hoyto modo pujo goribo hoide, dibbo kono nai. Te Buddho jatte Brahma hoyto dibbo kono nai hobe, iya, siloban bhikkhure madat pete doi, ado dora nai doi, se kamma hetu tui gore nai, se no hobe. Oh, mui do mone hoi je birat Buddho, sangre Buddho yo no, karon mui te dibbo kono nai di no pare. Jiyen Hindu no jai, Army no jai, Buddho yo birat oi, oi na no? Te, se ami hintu Buddho desi. Boishali jekke Sutrodhor Binoy dara mubajeyon, se kinari pani noide, ikko hoyto ujjo guri thik age, ikko hoyto thik nei. Edokken dayok bhikkhu songho dagi ujjo hoyto je Buddho. Otte he bhikkhu ejo, ete mui somadan gori. Buddho jekke desona dile je hoda hodo icche, edokke sobattun dagere uti ikko hotte, Bhogoban, Tui judo guri tha, ami jai ekka hola degong. Te jiyot Bhogoban Buddho betto oi, siyot ami tumi honna ejidi. Oi na no? O, te haje nijone kormo thele heli, jiyen olode noi, iyan thik thegede. Ikko bandor, transformer ode utte. Ei indi, indi jai, undi jai, indi jai, undi jai, ekkan dulo dulo tar aro. Tara hedo hobor noi bandor siyeni, ei indi bajede, undi bajede, diye mot baje, tara tara ekkan dulo jai. Ar tara na hobor noi, bujei dibe di. Ar tara kaje mui mone gorong, jai hok, bhante hok, amiyo ei saidiya tara to tara mot bujei diye, ekka dulo hijeni ya. Hi guri guri ya. Ta tara na hoide so, tara na hoide nei, current to tara mo bujei di na. Ar te se na, o na se to bujei di. Jotokkon porjonto bhikkhu songho ei lab sotkar bosobotti oi, ei lab sotkar bosobotti onei oi, dayok dinei thanot une une dumuron, ebong ei ghorottun o ghorot ei moton jebak, mora somman gottok, mora degotok, mora bujodok, mora manodok, eni pariye se bhikkhu songhor podon pori anibar sot adi hedi mon boi parkar. Sun pori anibar sin. Te nirban lab otte no duge, bana se sroddha hoyede. Ei je lab sotkar ar bosobotti onei, Debodotto porjonto Buddhore sibe, hi mone goro tumi? Lab sotkar adhipotto seni Bhogoban Buddho hotte mar pet bondhon. Seniyo, karon seni emon ekkan jinis, seni no pele se sikke pan nei. Ei je ole se bhikkhu jodi thai, hinang dayok jodi on, sale jibon podon niti, hono ekko no obo. Te icche hoyek mas bade hoyto mui probojje jibonot 46 bojor hole. Ei 46 bojorot bhikkhu songho ebong hitte podon, se hono bekti bishe noi, muiyo noi, tuiyo noi, teyo noi, teyo noi, hono mileyo noi, morodo noi, mane hono labo bishe dhoron noi. Dekkonge mui Bhogoban Buddho hoide Brahmacharya ponchokke stri lok. Prothom dame. Hi stri lok. Te edokkon porjonto jemon ei jabot bhante hone mile lok hoda hobar, dor dibe, song goribe, tara lok hoda hobar, se sikkha hebar, se bhante gun poriyani mane sob pora diye, basan porjonto sombhabona. Main sigun. Te iyen moddhe nabile mile gore dui jon hai noi. Bhante gore dui jon. Je gore, tara gore osubidha. Eyo noi, eyo noi. Muiyo noi, tuiyo noi. Ibe olode theory formula. Sorboccho bhante hoto jon nabile. Te sot aro bhag age. Ek nombor olode rani mile loi, di nombor buro ghor mile loi, tin nombor gabur mile loi, ser nombor porba mile loi, choturtho bhai mile loi, ponchom bhai mile loi, sosto buro mile loi. Ta buro mile loi hi? Bhogoban hoide buro mile loi buro garali, gabur mile loi nuo garali. Buro mile loi sap no dhoron, hene hoide sap dhore se buddhi sige dhonne hon. Tahole buro mile loi hi? Pai na? Te pai na bole ekkan bhante dok na ene. Bhante dok na pai. Te ye sekkari dok na pai, ekta gisi. Thik na gisi na? Te hi hoicho? Buro mile loi sate thana dena jora nai, bhante dok. Meeting hoile hi jane, din adi boro nai. Hi gora jai? Te buddhi hoile ke, hobe heye bhante debong, mui desona para suri, tui pire gele, pire karibi, te muiyo pire kari, ara mui diba. Te janne hoda sange ham, beli, beli diyo, hoda ekka birat hoda si, iye suge, te hoda pulo bole to gelo, bhante hoda jeni, pure loge pire kariyo, more kan diyo, kan diyo, ei, ei, sei, ei, hoda, ei, puro bole hoda sange, ei, ei, sei, hoda. Eta, ada ma tu, tu be, yo, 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 oh, ade bhante be, kan diyo, kan diyo, moi. Te tara jemon ekka iye, noi? Ade eida, oida, ebare thagur oida, nai na, lo, ebe le lo. Ei, hi hobe, hi mane? Ete lage, e buro mile no dore ba. He, indi ikko bojor pije 30 bojor age, sadok, dokkani indi thai. He, milebo thane to cancer oi mojje, hintu sagori gore, boi kori. Benne jai, duty jai, oi office bondo ole duty-o jai. Ode sadok. He, sej porjonto so male nei, nei ar, sadok nei ar, hissu nei ar. Diya, Buji elo mile boi bhante, tattun momo nei, boyo nei, moja nei, guro nei, ena soli gele, ekdom mut bana, ekdom hare hare mora. Ei somaje nei. Ei rani milegun dore bare. He? Ar guro bhante milegun te ekdagi jekke samaj jabo, osonto sroddha thare tara. Iyon dere sroddha dina, o baba, tui dole oi, sojot pele pani noi, thakbe raja, samaj jai. Te tui hi hobe, hobe age, he? Gabur mile onno mile hodi no, sani no, oi, tara ekkan subide olode, bhante un dole pai, ekkan hobor pai, nei, ar ekkan hobor. Ei bhikkhu jodi hono bhante, sramon, thero, mohathero mile thik no, samne hintu somossya age. Iya, Changma une dhormo mane bhante odi gole dhormo mane bhante odi gole bhante ine dhormo mane. Hintu thik oi siyan noi. Dukko somudoi, dukko nirod, dukko nirod upai. Odi diye na bortomane oi je, tobe se dokke thik oi je dhormo mane. Ade ami je ekka thao thik sele bhante dhormo mane, dhormo ei bhante odi gole dhormo mane thik na oi, thik thik sattan sara. Te aro se une ami je ekka sramon oye, Tripitaka boi noi, Tathagata Saron Gotto, ei sutro sikke je manye likke dai hara boi noi. Te siyen na sekkene ami hub dalo dalo Tripitaka ei boi loi. Te ei emon bhante sramon siyen na onne oba go Tripitaka tuli no dilo. Setta ekta ekta mobile no ba, din dike kude ba, din dike. He, jotokkon porjonto ei thai, ta tuli bujhi, porinani sai kude sukku ba jani. Sen hissu hona hoidu. Karon loikko boros hole, loikko sutro hole somossa. Te attogan hi oi? Jemon onek to iye de rasta juddo bajele loikko boros hole uldo oi jini baje, noi jini baje. Te sen je loikko boros hole somossa age. Te honna no sai ekota, honna no sai loikko. Te tui noi jen hole, noi jen loibe. Te tui ekota guru guru de pore noi, tara no oi de bosai. Enyan are guru jate pare no, guru bolte ete hobore bolte. Sen ar sombhob oi jabe. Ei je sombhob noi nei. Sen isi ucche to ba, karon tumi jekke soti Bhogoban de bina duje nirban nibar noi, bhul manuj nirban nibar noi. Dokko, obhiggo, pondit, poribar somponno goribo, te nirban nibar. Te tumi iye to dai kobaite durban nei, karon bhante un ekdom, dayok un ekdom, age dayok un hom besi sroddha ekdom alada number do, thik tore dhormo janale thik tomare, hi hobo? To iye, te se manuj, Bhogoban Buddho bhikkhu songhore desone nei, jigun kubito chitto, mono dukko chitto, rag utte chitto dhormo janale nei, sigun boga boga bhakto hoilo. Ek dagi onyo bhante hoda bhante. Tole Buddho hone jodi sigun rokto hoilo, hintu ek dagi sroddha gori sikkha prasona oi sunyo, bhabona gotto, iye sroddha bhakti, iye sroddha ami, iye monami, iye koro, ei, sekela gotto. Mono duk peye oi, kubito chitto loi, akrosh chitto loi, sotru ta monobhab chitto loi, dhormo jane je dhormo. Ei mane mottun amar je dibara mane adoi ekka noi, aro ekka aro baki noi, mane noi, aro to hoda age, jao age. He? Aro ekkan hon, sabo sai ekka bej oiyo. Idani diga jodi prottekti jaga aro bhante dayok no bhante. Dayok une prai hon, ek dagi bhante ye siri loi, ye udu udu sai mane. Jodi bhante monso dolo bhante ja, suji oiyo, bobitto somossa age. Jara bongso bana bhante ye dayok une. Ase idu ama han no, ande no han, sekke algi oiyo somossa age. Se dayok une je tara gona ucit, parinam ase, ta sitte iyeni no dokkani ta pore. Te jotokkon porjonto ei bhante sramonun hinade se dige thik no obak, hinade ei se jinis sokkom no oye, bhobissot ekka somossa age. Jai hok, te bohut kichu hisab nikes gurinei ecche de ekku. Aro ekku ei adamot ekku mui tomare hoi jang, ei jini lagor, jota lagor, jota lagor, more ekka hono mui than mui buji loi. Aro siyone mui ede hi boni lam nei, na iyede nam miyoni bile ekka bal oye, bachchele bile une sigon guri bile katon. Ekka bile soro guri ne mui. Te ekko mile bile hi nang hoide, hi hole, Ben gune. Aji lo na na mochu. Oh, corona moche, corona moche, corona bacche, corona bacche. Oh, oi, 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 ama sikko bacche re, oi. Ekkan aro ta sikko bacche, oi, onyo sikko mara hingke na oi. Ta mi da tai, ama sikko bacche re. Ta niyo siyo ne. Je dalo khaba daksa, je dalo lori daksa, je dalo khe daksa, ama sikko ni bacche re. Tuiyo aro mo sikko ni bacche re. Mo sikko diyo. Oi na noi de? Ade manyo dui togene, manyo iye togene pore na, je jidu hoda hoda, mo se iye no, more digiri mare ta than no hoito, iyo de iyo aro de mo than no hoye me aro no hoito, iyo probhabe nilo, idu sombar iyo de iye, purono sombar iyo hor, idu bandi hoye, bandi hoye, jai na goro, ei jane ei jane, na, oto ei noi, Ina ene bek amani puai de. Ar ekkan siyone bisleson gottonne, prottekti manjor bile ahban guri bisar goi, tui ekko bektitto hin manuj. Bek guri jiyan hoye, se dara je, je no hoye. Tor se ekka ujon no hoye. Ibu ama bhante uno jeda siri hon, u guno doro mane, mane ekka hi. Na ho, indi na, undi na, mobile na, na, pujo. Jiyan do sobo, duniya do se thik age hon. Jiyen thik age, siyen thik no obo. Jai hok, bej jar, tomar bekkuno dirgo sari dibo, ekdin bekkuno tomar amar problem nirman sarkar, ei ashirbad.